splendendum et declarandum studium et amore latine lingue, quadisciti sartem bene e tornate dicenti secundum precepta Ciceronis. Vir bonus dicendi peritus definit Quintilianus oratore ad Hieronymus ait, ante vita sic lingua irreprensibilis quaetur ut metius scipiatur, perditem autoritatem docenti, cuius servo opere destruitur. Ergo, sincere octo neunquam operator office qui vos verbo et opere instruat, qui in moribus et honestate perfectum de se prestes exemplum, pariter cupio vos vita institutos atque eruditos in libera societate hominum magnos atque honestos esse, pacis bonum assigue et sequences. Tantum et enim pacis bonum docet Augustinus, ut etiam rebus terrenit atque mortalibus nihil gratius solia tauribus, nihil desideratius concupisci, nihil postrem opposit meius invenire. Laudes pacis celebrat etiam Cicero, cum evocat felicem etatem regis nume Pompili. Numa Pompilius homines Romanus, instituto Romuli, pendicis studis ut vivi Vincensos, existimabile eos Paulum illa consuetudine esse revocandus. Ad primus agoros, quos bello Romulus generat, divisit viridium civibus, doquique sine depopulatione atque preda posse eos colendis agris, abundare commodis omnibus, amoremque eis ossi et pacis niecit, quibus facilime justitia et side convalescit, et quorum patrocinio maxime cultus et grovum perceptione prumum defenditur. Simili modo dilectis dilecteque juvenes. Vos odie ad diligentiam ordinata civium communitate ordor, ut pace, ut salutis, ut vite vestre et ceterorum civium semper magis ac magis consulatis. Paci faventet et omnes exemplo vite vestre ad concordia provocantes, vere ac digna universe rei publice humani genis secula membra eis. Nati entis praeternim ut communiter aptis ad eam illustrem notamque virtutem qui nomen justitia, que pacem oculans sine dubio congregationem et societatem hominum valde edificat atque confirmat. Grator tane nec dubito quin pares sitis uic meo et universo volo. Valete quam optis.